Hello my people, n'umuhungu wanyu Joshua nongeye kubasuhuza we tugiye kubana muri kino kiganiro n'amakuru yagiye acicikana muri kino cyumweru kuri za murandasi no ku mbuga nkoranyambaga. Reka duhere mu Rwanda. Hari abantu bamaze iminsi bitiranya ibintu ngo Titi na Nyambo ngo ntabwo batandukanye, ariko baribeshya cyane. Titi na Nyambo baratandukanye. Gahunda nuko ngiye kugenda mbereka ibimenyetso bifatika yuko Titi na Nyambo batandukanye. Bose haba Titi na Nyambo nta n'umwe uri gufurowinga undi, kandi mbere iyo wajyaga kuri Instagram cyangwa kuri account ya Nyambo, umuntu yafurowingaga mbere yari Titi Brown. Na Titi nuko uwa mbere yabaga furowinga yabaga ari Nyambo, ariko haba Titi Brown n'abandi benshi inshuti zabo za hafi zivuga yuko Nyambo ari we wabiteye mu itandukana ryabo. Ngo hari igihe Nyambo yigeze kujya hanze y'igihugu akagenda atabwiye Titi aho yaba agiye, ariko Nyambo yavugaga ko agiye muri bizinesi zijyanye na filime, kuko muramuzi Nyambo akina filime. Ariko bidaciye kabiri Titi yoherejwe amashusho Nyambo ari kumwe n'abandi bagabo ibyo bintu rero byahise bituma Titi Brown afata umwanzuro ajya kuri Instagram ye yandika ati enough is enough, ibyo bintu birahagije. Ubwo rero ibyari birihagije sinzi byari byo, ashobora kuba ari urukundo banyuzemo, murabibona, ishobora kuba ari byo yavugaga byaba bihagije. Ariko gusa Titi Brown ibyo bintu ntago yabyishimiye, bituma rero baza gutandukana. Guhera izi saha uyu munota barashwanye, nubwo biyitaga ababesto, ariko guhera uyu munota nta kintu bahuriyeho na kimwe. N'amakuru ya entertainment turi kuganira yagiye acicikana muri kino cyumweru kuri za murandasi. Nongeye kugushimira wowe tukiri kumwe muri kino kiganiro. N'amakuru tugenda tuganira yagiye azenguruka muri kino cyumweru yacicikanye kuri za murandasi. Ku itariki 14 z'ukwezi kwa kabiri 2025, The Ben yibukije abakunzi be muri rusange ko azataramira muri Canada. Tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri 2025 azataramira mu gace kitwa Montreal. Tariki 15 z'ukwezi kwa kabiri 2025 azataramira ahitwa Ottawa. Tariki 21 z'ukwezi kwa kabiri 2025 yongere ataramire muri Toronto. Tariki 22 z'ukwezi kwa kabiri 2025 azahita asoreza muri Edmonton. The Ben yavuze ko azahita ashyira hanze alubumu ye hanze nava muri Canada. Rero The Ben rero yahise ashyira hanze ibiciro by'amatike. Abashaka kugura ngo bazajyane nawe birebere, ntibatangire bagure kuko ibiciro by'amatike byageze hanze. Ubwo rero ni amakuru ya entertainment dukomeza kugenda tuganira yacicikanye muri kino cyumweru. N'amakuru yacicikanye hirya no hino dukomeza kugenda tuganira yagiye azenguruka muri kino cyumweru. Abakunzi ba gakondo nabo ntitwabibagiwe. Muri Kigali hari kubera igitaramo Indirira Rugamba ry'itorero Ishyaka ry'Intore, naryo ubungubu muri no minsi hari kubera icyo gitaramo. Kandi icyongeyeho nuko ari ubwa mbere cyaba kibaye, n'ubundi bari kumurika n'imideri byabo byabereye rimwe, bari kumurika imideri ndetse banabataramira. Iryo torero rero mukomeze kugenda murikurikira kuri Kigali. N'amakuru ya entertainment dukomeza kugenda tuganira yagiye azenguruka hirya no hino kuri za murandasi cyane cyane. Ntabwo twagenda tutababwiye hanze y'igihugu. Umuhanzi Diamond Platnumz muramuzi muri Tanzania, arazwi cyane. Yahakanye iby'urukundo rwe na Zuchu, yavuze ko badakundana, kandi uko twari tuzi ko yuko bakundana. None kuri uno munsi yabihinyuje avuga yuko badakundana na Zuchu.
ntabwo nagenda nakubwiye indirimbo esheshatu zahatanaga umwanya wa mbere mu Rwanda. Iya mbere bayita Shenge by Juno Kizigenza, iyo bita Phenomena ya Kenny Solo, Beauty on Fire Bruce Melody ari kumwe na Joe Boy, Everyday ya Noringabo ari kumwe na Zuba Ray, Abarame ya Yamano ari kumwe na Green P. Iya gatandatu rero ariyo ya nyuma bayita Bebe, ariyo ya Kevin Kade and Erikiba. Iyatsinze rero kuri uno munsi ta Beauty on Fire ya Bruce Melody na Joe Boy, akaba imaze kurebwa na 1,000,000 n'abantu 300. Kuri uno munsi rero niyo yatsinze. Mbanje kugushimira wowe twabanye muri kino kiganiro, yari umuhungu wanyu Joshua. Niba ukunze ibiganiro byanjye ukora ibisabwa like na share na subscribe kugira ngo ibiganiro byanjye bijye bikugeraho mbere y'abandi bose. Yari Joshua, murakoze, asante.